Авалхи Атӑл хумханӑвӗнче мӗнле вӑрттӑнлӑх пытаннӑ? Чӑваш кино киностудипе Юрий Юман режиссер «Тайна древней Волги» фильм хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑна Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Картинӑна ҫамрӑксен театрӗнче пахаларӗҫ. Пирӗн хамӑрӑн асам патшана пулӑшмалла, Казанбай! Фильмра 15-мӗш ӗмӗрте Атӑл тӑрӑхӗнчи пӑлхарсен ҫапса аркатнӑ, ҫаратнӑ хыҫҫӑнхи кун-ҫулӗ сӑнарланнӑ. Тӑнӑҫлӑхпа мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫунать халӑх. Пӑлхарсене ертсе пыракан Шептакпа Казанбай Ылтӑн Урта ханӗпе Улу Мухаметпа Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне чӗртсе тӑратма килӗшсе татӑлаҫҫӗ. Анчах асли вырӑнӗнче пӗр-пӗччен пулас шухӑшпа пурӑнакан хан ывӑлӗ Махмутек хӑйӗн хӑрушла тӗллевне пурнӑҫлать. Фильма ӳкерекенсем пысӑк та яваплӑ ӗҫе чӑваш халӑхӗн историне тӗпчессипе чылай ҫул ӗҫлекен экспертсене явӑҫтарнӑ, сценӑсенче профессионал артистсем. Исторический персонаж хан Махмутек. Манӑн эп ун ҫинчен нумай вуланӑ, нумай тӗпченӗ. Хӑрушла персонаж пулнӑ вӑл истори вӑхӑтӗнче. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑратса тӑнӑ. Энергетикипе вӑйлӑ ҫын пулнӑ пуль ӗнтӗ вӑл. Вӑл ҫавӑн пек пулман пулсан урӑхла пулма та пултаратчӗ Волжский Болгаринче. Эп ун пирки нумай тӗпченӗ, нумай вӗреннӗ ун пирки, вуланӑ. Ҫав студент вӑхӑтӗнчех вӗренеттӗмччӗ. Мана интереслӗччӗ Волжский Булгари пирки вӗренме. Вулаттӑмччӗ кӗнекисене, ун пирки пӗлкелеттӗмччӗ. Кайран ҫакӑн пек уҫӑлса ҫитрӗ, пырса ҫитрӗ. Мана сӗнрӗҫ, сӗнрӗҫ те эп хаваспах юрать терӗм. Вылямалла ку япалана терӗм, ку кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен эп историллӗ киносенче питӗ ӳкернешӗнччӗ. Эп хаваспах килӗшрӗм. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш ыйту режиссертан, юрӑран ыйтрӑм эп. Лашасем пулаҫҫӗ-и? Пулаҫҫӗ. Эп мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗкренех лаша ҫинче ӳснӗ, лашапа ӑмӑртса ӳснӗ. Мана ҫав тери хавас пулчӗ ҫак сӑнара калӑплама, ҫак фильмра ӳкерӗнме. Тӗрӗссипе каласан, сӑнар пирки калас пулсан, тӗп сӑнар Шептак ятлӑ. Ҫак монголсем пӑлхарсене ҫапса аркатнӑ хыҫҫӑн вӑл тепӗр хут пуҫарса яракансенчен пӗри пулнӑ. Анчах та пурнӑҫа киле ҫавӑн пек сӑлтава пула ӑна вӑрттӑн вӗлереҫҫӗ. Фильм вӗҫленсен ӑна хатӗрлекенсем сцена ҫине тухрӗҫ, ӳкернӗ самантсене аса илсе каласа пачӗҫ, пухӑннисен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Хамӑр халӑх пирки 18 вунтӑххӑрмӗш ӗмӗртен пуҫласа пӗлетпӗр пулӗ. Унччен маларах вара ҫук тесен те юрать. «Тайна древней Волги» фильм хыҫҫӑн аваллӑх вӑрттӑнлӑхӗсен чаршавне кӑшт та пулин уҫса курас тесе архивра ларса историе тишкерес шухӑш ҫуралчӗ, терӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫавӑн пекех картинӑра икӗ чӗлхеллӗ калаҫу питӗ килӗшӳллӗ те вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Юрий Юман режиссер, Сергей Щербаков тата Евгений Соколовский сценаристсем фильма чӑваш халӑхӗн фольклорӗнчи халапсене тӗпе хурса хатӗрленӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ материала ӳкерме ҫӗршыв тата республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.